Mo bann ser konpatriot, bonswar. Sa 10 dernie mwa la, li period pli difisil ki nou pei zame finn fer fas depi lindepandans. Dabor, pandemi COVID-19 finn afekte nou pei depi koumansman lane. Nou finn ena Linion Eropeenn ki finn met nou lor enn lalis nwar san okenn konsiltasion. Apre, an Ziyet, nou finn gagn bato Wakashio ki finn vinn kraz lor nou resif akot Pointe d'Esny. Nou finn bizin e pe kontigne fer fas a tou sa bann evennman la ansam. Azordi, ler ki mo pe adres zot, nou parmi bann rar pei omond ki finn reisi kontrol COVID-19. Depi le 26 avril, nou nepli ena okenn ka lokal dan lakominote. Pou ariv kot nou'nn arive, nou finn bizin pran bann desizion difisil ki nou tou finn viv. Mo bizin dir ki zeneralman, popilasion finn demontre enn disiplinn exanpler ek finn respekte bann konsign. Minister Finans finn vinn avek tou enn seri mezir pou soutenir bann pli vilnerab. Nou finn met anplas Wage Assistance Scheme pou protez lanplwa ek nou finn osi okip lesekter informel. Azordi, nou finn debours plis ki 11 miliar roupi a plis ki 470 000 dimoun dan Moris. Diferan institision gouvernman inn fini donn plis ki 6 miliar roupi de sipor a plis ki 1300 lantrepriz, depi so pli tipti ziska so gran. Mo bann ser konpatriot, kan finn ena katastrof Wakashio, nou finn retrouv solidarite lepep morisien. E mo tenir a remersie bann personel de bann diferan departman gouvernman, bann ONG, bann lantrepriz, bann sitwayin volonter ki finn donn enn gran koudme pou limit dega ki sa aksidan la finn koze. La, nou finn konstat lamor de plizier dofin dan bann sirkonstans ki pa ankor kler. Parey kouma zot, mwa osi mo finn afekte par lamor de sa bann dofin la. Mo asir zot ki bann analiz pe fer a Moris ek aletranze an tout transparans pou etabli lakoz zot dese. Isi, mo tenir a salie bann Morisien ki finn partisip dan enn lamars pasifik samdi, san violans e dan respe de lord piblik. Sa vinn montre ki nou demokrasi li vivan e ki li pe fonksione. Moris, li enn model de demokrasi, akot popilasion finn touletan respekte rezilta bann eleksion. Sa lamars la, se osi enn prev vivan ki ena enn liberte dexpresion dan nou pei. Mo kapav dir zot ki gouvernman finn pran not de zot bann preokipasion konsernan lanvironnman, e mo kapav dir zot ki nou osi nou ena mem preokipasion, sirtou pou fer tout lalimier lor seki finn ariv dan ka Wakashio. Kifer Wakashio pa finn reponn a kominikasion National Coast Guard? Eski sete enn aksidan ou enn akt delibere? Si li delibere, kisannla ena lintere a seki sa arive? Selman, nou pa kapav koumans pwint ledwa e fer akizasion adrwat, agos, san ki finn fini examinn tou bann eleman ki ena. E se pou sa ki nou pe met dibout enn Court of Investigation ki pou prezide par lansien ziz Rafiq Ahmad. E kan li pou soumet so bann findings, zot kapav kont lor mwa ki parey kouma mo finn azir swit a komision danket lor ladrog, mo pou pran bann aksion ki bizin. Zordi, tou delwil ek bann parti polian finn fini retire depi lepav Wakashio. Kanta delwil lour ki ti deverse depi bato la, enn bon parti finn fini anleve depi dan lagon ek netwayaz pe kontigne lor lakot. Kouma mo finn deza explike, kan sa katastrof la finn arive, nou finn reazir toutswit e nou finn deklans enn seri loperasion pou limit dega a nou lanvironnman. Sa katastrof la ena enn linpak direk lor nou lanvironnman e lor bann dimoun ki gagn zot lavi atraver bann aktivite ki lie a lamer. E la, mo pans sirtou a bann peser, bann plezansie ek zot fami. Mo rasir zot ki nou bien sansib a difikilte ki zot pe gagne e nou finn deza pran sertenn desizion. National Environment Fund finn deza vers 75 milion roupi e Prime Minister's Relief Fund pe vers 25 milion roupi pou ed bann seki finn afekte. Desizion inn deza anonse ki bann operater pou tous 10 200 roupi, anplis de zot Bad Weather Allowance ek Self-Employed Assistance Scheme. Nou bizin aster konsantre lor kontigne netway nou bann laplaz ek nou lagon. Proteksion nou lanvironnman finn touzour enn priorite pou mwa. E depi ki mo Premie Minis, lanvironnman pe okip enn plas inportan dan mo program. Mo kapav asir ou ki aksidan Wakashio, li pa pou dekouraz nou. Okontrer, nou pou tir leson ki bizin de sa evennman malere la. Kan ena sa kalite evennman la, dan ninport ki pei, bizin tenir kont de seki finn arive e revwar seki bizin, ki li lalwa e bann lezot dispozision ki bizin. Vandredi, nou finn met dibout enn Wakashio Support Cell sou National Social Inclusion Foundation, ki pou permet ekout e aport soutien a bann viktim dan bann rezion afekte atraver bann ONG. Li bon ki mo rapel zot ki dan nou manifes elektoral, nou ti deza dir ki nou pou adopte enn nouvo lapros dan manier nou protez nou lanvironnman. Zordi, sa travay la, linn vinn ankor pli neseser. Nou ena enn zenes ki bien mobilize pou donn enn koudme pou sov nou patrimwann natirel de nou pei e de nou planet. Nou bizin zot lenerzi e motivasion e zot kreativite pou nou reysi bann aksion inportan ki nou pe fer. Se pou sa ki nou pe lans le National Youth Environment Council, ki pou tom sou Prime Minister's Office e ki pou koumans travay bien vit. Morisienn, Morisien, lasante lepep pou res touzour mo priorite. Malgre sitiasion mondial ki bien difisil, nou pou kontigne travay pou ki pei kapav progrese. Konsernan reouvertir bann frontier, li pa ditou fasil pou trouv enn solision ki pou anmemtan kontign protez popilasion kouma aster e anmemtan akeyir bann touris e protez bann dimoun ki pou travay avek bann touris. Semenn dernie, nou finn gagn 10 ka Covid ki, erezman, zot ti an karantenn. Imazine Si pa ti ena karantenn, ki sa ti kapav ete? Sa bann mezir ki nou finn pran la, se ou lasirans ki gouvernman pe fer tou pou protez lasante nou popilasion. Enn deziem lockdown pou met nou pei azenou e pou extrememan difisil pou nou kapav remont lapant. Nou desizion reouvertir nou bann frontier, li finn vinn apre boukou diskision avek tou bann dimoun konserne. Parey kouma kan ti anlev lockdown, nou ti fer li par faz. Pou reouvertir bann frontier, nou pou prosed osi par faz. Dan nou premie faz, nou pe kontigne rapatriye bann Morisien ki pe res dan bann sant de karantenn ki gouvernman ape done. Nou pou kontign sa sistem rapatriman la ziska le 30 septanm. Dan deziem faz, ki pou koumanse apartir le 1 oktob, pou ena pli boukou vol organize lor sertenn destinasion. Bann dimoun pou kapav rezerv zot biye avion ek lotel anlign. Biensir, pou bizin donn bann priorite a bann Morisien, bann rezidan avek permi, bann ki travay Moris, e apre tou lezot viziter ki swet vinn Moris. Biensir, pou ena enn protokol saniter ki zot pou bizin respekte. Trwaziem faz, se akot nou pe reouver nou frontier. Sa, li pou depann lor sitiasion dan Moris ek evolision COVID-19 dan lemond. Nou espere ki nou kapav aret enn dat pou sa. Dan sa fason la, nou asire ki nou kontigne protez nou popilasion. Ala bann trwa etap ki nou pe programe pou reouvertir nou bann frontier. Bann dimoun ki pou res vilnerab, par exanp, bann taxi, lotel e lezot operater touristik, nou pou kontigne ed zot pou pas sa moman difisil la. Mo bann konpatriot, mo konvinki ki lepep morisien pe fer zot analiz lor seki finn arive ek lor seki pe arive an se moman dan nou pei. Depi ki mo la, mo finn res konstan lor mo bann valer. Mo la avan tou pou servi mo pei ek fer tou seki mo kapav pou ki nou repiblik progrese. Zot tou konn mo latasman pou mo pei ek mo langazman dan mo travay ki mo finn deza fer e ki mo kontigne fer. Moris so lafors, se so lepep. Li for selman kan li fonksionn kouma enn sel nasion. Dan divizion, pena progre. Dan divizion, nou rekile. Mwa, mo ena konfians dan lepep morisien. Nou pou sorti dan sa bann moman difisil la, lame dan lame, e ankor enn fwa, nou pou montre lemond antie kouma enn ti pei dan Losean Indien kapav et enn exanp. Sa se enn responsabilite ki nou ena anver nou popilasion ek bann zenerasion fitir. Mersi e viv Larepiblik de Moris.